Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka imiyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikinyoni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge wigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM ayo ali ayichi size ao nabego n'ichirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwato bukoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bukoreri wa forklift asibego bukoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro to tigara magega agirira rero bwikumbolera ibintu biga aseri gurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyirange namagacho Safaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomucho wasongo bakere simgwetera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nyota Dry Cleaners ndiko bagusibya balingana kubase cyanga cyao wekerano ngusibya bale ekisuti kigown kiduve curtains carpet ebikoro tukurwa bidibya bana bikabiri by'abantu tabanene wigo mukuru bale obukoreri wa vacuum cleaning sofa set cleaning asechinga niko bagutuka imiyomo cy'ubusongo nyanjwa amene gitali ya maiso mbabwate bwigo bukoreri bwa pick up na bwigo delivery asamange bakirisine ase namba 0742178765 Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Chiri tariki na mirongo hebere na isano mutinyino yo gatano gatatu mwaka no yogwechirura mirongo hebere na itano yomo mancho mu ligalindi no kwegena mbiyura ndonsi asole na gukwanire na bayo kwarigane banyora hamangana maye kyunga chinsenye cyabo no butwiliterane saira sikunde asensa mo yemiruni gale Wilson Makuli ya negati ali ngwarigane tya sinjira yobwe Kina mama hatuna manyumba. Mama ndiye anajenga nyumba yake, si ni kweli? Mama ndiye anatuza bwana yake, si ni kweli? Mama anatuza watoto wake. Omurugi b'omurayi b'ensere Joruto gwikirana isi hosira ebyombe by'abasubati. Mutiko gocha sobo. Jerenga samo, yanga tabuati. Abanya chimonya cyamurira abana bagifatanya cingo. Bakikogoro mutigete na buba munyoro wete sikolia. Ubwo bakogendera kubwate kinyoro kioro che mugonga kubwatikana no mugaka yo mugusiri bugimo bwa yasi cinjira cy'obututukano ari n'ecuma mbekero mugonga mugambi onde bwenzi inyamira bali more mwenzi karanje akiankonye njintagete umugambi onde bwenzi oli ukoigu ankonye yamateye mo kurwase kinyoro kyabo kimo bunyamantuta West Mugirango Nyamira kusaba bakonyeri gosirwa asomurwaire bwenkeyo
Karibu omwanchomo ligereria gochake kionga chinsenye nigo murugi bomurai bense Rachel Ruto anayekerana segeti kiana Kisii National Polytechnic asa umerana na bangina be county ya Kisii bunanjere ya moyo kubasira asaboli banyare kuri kiabanda sabange asobunge abaigo haba kirambuye mono asega sibaganda tokora asugukinia uchumi yenso muri kitu Cliff Tyson Manyara na Robert Rwasenjira yoboikira Emambia lero omurugi bw'omurai bwense Rachel Ruto na ikagusi asegeti kya Kisii National Polytechnic ase aumerana na basubati gwetania chimia 5 wetera ase kiombe kiabo gia Joyful Women Organization nigo abasira na kubagania bagendere komenteka babe abange ase boigo abakira basubati mbuya mono ase mirimo bagokora ase chinga boigo asogokinia ochumi ya Kenya to ensuring that women have greater access to the opportunities, resources and support they need to participate fully in our country's economic transformation. His message is simple. The women of Kenya must not remain spectators in the economy. They must be creators, producers, entrepreneurs, investors and leaders in shaping Kenya's future. Chinga kiechecho nigo arwa eira yoko chikogenderera kubasira botambe. Lakini wakati nikikuja katika mikutano ya kina mama, niko na ile conviction tena kutaka kusaidia kina mama zaidi na zaidi. Because ninajua kwamba pengine mama alipata bahati mbaya, pengine hakusoma vizuri, ama pengine alilelewa kule mashambani, hakupata nafasi ya kwenda mjini ama hata katika city kama Kisii. Lakini yule mama ambaye ako kule mashinani ni mama na ambaye ako na akili mingi sana. Kila mama ni mama mwakili. Mimi huwa nasema kama mama unaweza kuwa mjamzito, uzae mtoto na ule huyo mtoto akakuwa mkubwa, si wewe ni mtu mwenye uko na akili, mwenye Mungu amebariki. Omugavano Kisii Paul Simbarati boigo sairi chanda mochumbo nyali bali chache mbaikirane ase babakira basubati mbuya mono asomokia babwate chinga kiboigo bamwakira ikoko omonene bwense William Ruto anyari gochorwa ase ntunda yende ya kabire. Nataka kukuomba kwa heshima unikubalie nishikane na the CEO so that we can be able to register as many women from Kisii County ili waweze kuingia katika hii Joyful Women, Joyful Group. Wanaume kamili lazima afanye nini? Hebu nione William Ruto. Mameni, asanteni sana. Nazairo chanda. Cliff Tyson Getembe. Obobanigo bogendete kubata insense moya mugonga magega yogosira kwa muminyi na ndo mweberwa gwense meyo aselieta Henry Ogeche ekorobono kegendete gutiga bamenyi bense meyo yoro chime yebunge ya bumachoge bura buno boba obwatikana ne koru kyobo tutukana muri kitogiri pati copy aroboti Rwasenjira yoboikira abamenyi bensemo yoroche ime ya bumachoge bwaburabu nigo bakorerera ogosira kwa mugasukono kwa Henry Nyabuto Ogero uyu makete muna weche uyu nyako bagakobe agosiro ngwa senchira yo bututukano asamalie tango rukukale bongache uyu Ogero nkani ngai uyu gosirere mu muro minto amanana okuruku Henry Nyabuto asenke etwanyara ko batoko range guna abana bange gweta ku kiroche na inchumale muro mina nara ukwete ga gesiye togoje twanakiri twanyala kwete lakini chance ne kini kiayu gukwa entoramanya mbona DCI yachirega na police bandere uchunguzi ndi tomanye okukukwa kolengana na kirori bari bamuroche nyagusira nigo bakweresera okobakwaye kwarenge buya enjo yoko kwara ngoro kurusia muranya kunu ayaiga yoko kumitwara direga omugako yo na muroche ginkuru mugongo nkoganda kuchese itiamwino naro korkorwa seiti ibote nabwate chianga nabugete nyimbo natine terakini ngo tararenge nabugete chianga chia kamutiko gocha sobo jerenga saa moja Masikero
kama mwabo kabiri chinsa moiweke saa 2:30 achage tukonya kuvuga gukona kwa njira hunana singabona njira ya kawaida ngakora ngaswangara nabono nigo okumia kurenga ngikia muberete nyagusira asinga kiechiga yanga tabwati abanya chimonya cha mulira bana bachibatanya chingo bachikogoro muchigete na bwa munyoro gwete chikolia nigo ato mubiro yo togeta asensemo asamenyete nabo igo obutuki botagerunya ko okoro erikorenta ekemaene nganki keirire to goitwa kwaye rukufera kubeki bukyorochi twengi gweta kwenda kuichinga stwatumu nachikoligi chikesona na romuntu kweta arafu twengi nere na mutegi uligereri twarangiria ntirutu sanguro polisi ona twengi wetenjira yare ndanye mwae gabu otware kereka konterie yense moro linga alafu antiana naro ngi kurima mugondo nchibara mutegi tunto konyara tigamurange nchibono twa barangi ba ngoro kurutu ando konare gokomeraga ari kwana mwino ngaiga anyara abana bakondangiri nganchore ngikyaberere wewe nachikogenda amakonyara wewe asogotete arairega karuguru nabo twaminyoke nkore ntebya bamwaborene bono niga abamenyi benseme baganeti ngobutukimunya ko korwo ikera ni gukenania na bose korenta ekemaene nga ngikirire to goitwa kwa weche nararenge bono kurwa sensemo ya oroche ime ya machoge bwa burabu nkori waterega tembe amaritane nche Gilbert Kobi ama tukama kemagega yogo sirobogema wayo yo kabera lishapikirire tyo semya kemenga sireta choni burasi ongeri oyo mwanya kanita buneli solie mamba korwa se kenyaro kya nyanguge himeye gwadia nyama ye bunge ya West Murigange County Nyamira iye amate ya yeso kirena kugania bokonyi rubakane piri nene ya Nyagitari amagaya yayo mubere hunganywe kurwa se Nyagitari ya tenweke elibaroberi ya matanga olikutifatika dikisemba na roboti rwa senchira yobwikira Nkoikaiga asomo chebwo mugaka nyagusira rishabikirie chiredio John Burasi ongeri umanyikaine buna eriso riemamba abwase tukumirana ni amate yaye basinyirwe enchira bakoroberia amatanga ye kubwatikana ne bill enene ya Nyagitari buna akwerera omurugyoye aserieta Alexina Mora Burasi asamarieta ngoro kwaligisina Mora Burasi mugaka no uyosirete noyone mugako yone yasoete kurwara ake akaiguna ninde kunya kumuruma kagenda Nyagitari aegwa marioga agacha akanywa taigubuya tukarora mbuya tigagende Nyagitari erie guchikomumurika akwegisirei aroru nambo rwaireki kero twamuira tukamuira Jumatatu tukamuira tenweki nkamuira tukamuira togite goje akatotebia choni toro chari yaye teringia wono presa yerense wono ninche bwekandeiga wono ndoche ne piri yabeire nanaria wankonye gakyo muberoche urwari osokarutire nche bono timaitie sorute twe kyare natamete paranto mubere na babeka Nyamira igo beroro no menya Nyamirore Obororo asobonde omongina Alexina Mora akwaneire emechanda menene abeire kagwetera asinka yaye kubwatikana na makweri ayo abeire gakoira abantu baye natimbwati muntu gokonya gakimogende mwana ari marore chibijando bereti abana ororo bakwita abana bane barabu bari kurwara igo bakwa uno yo evanisi era yarwara bunaise ise yare kolie omwana yare kujikolie ndageruruka ukujikolie ndageruruka kujikonywa machoruka kende ngeyo yare kulia no mugako yo nabonera aso akujikolie gento uruka nyone chikonini asamarita nengoro kusabera nyangagu Evans nje mukamuro Burasi sengeye iga mugako nero siraso mwako na tata konye nero uletegemea si familia yeiga nero linge kopaka gotokonya nero nyari kopaka gusira bona so mucho twatiira baburaka na abana ntubwate tutake tobokonyi kubwatikana no gusira kwerisha piki oyoiga umanyikaine buna eriso riemamba nigo bono baboria mashabiki onzi yechinyumba chioboraria naboigo abarai ao bonzi kubwatirana na gokonya eyamate eye omugano Burasi no muntu urengo mukorie gashibwe serikali no muturesi wabere bweke serikali myaka emenge na risabikire ingeri kongu ukachire paka no nyambo songo mate eriso riemamba
amasabiki yonse ngusabasa amasabiki yonse pi mwabeta bosongo na Nyamira gaki mwesi moje motokonye eriso rie mamba liararire Kingo reporter Getembe koraiga se kenyoro kya Nyankoge egesieri meya wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Gesemba Yamate yomugaka Dickson Moche Chonduko we kenyoro kya Mbukimime ye wodi ya Bunyamatute bunge ya West Mugirange County ya Nyamira igobe sokire na usabo bokonye Mugaka Mocheche ni gobo hale no barema singa kintambe bono magega ya kanyoro mubasukano mube bwe mpara koso mubasukano mube emyaka 5 nebere yerira bono orengana ni amate basabironde bwensi ole no moyo bwonja wesoke na kopokonya hane na bana au banyore SME anse moyende nige amate yiga here no mogoko magega ya kanyoro gosirwa na dagira surutwa hoyo manyakaine bunali sosa Kubakonye wheelchair heyera chigokonya mono Omugaka Dickson nonya nasi ubugima bwae. Nche na wete koruye kware nkale sana na umiete 2019 na wete koruye kware ya Mombasa ngajanga banka bwena ana rogi ngaso korande gashese njokoligira bana bamwa bararabonse ande kumbe gaje kaba ego sitima tinimechige na kaboko iri na chagitine chinyimbo buna nende na umiete ngajanga tika chinyimbo ande ngabanga soko buri mesigo ebibyoko bo ibyachu wakali baka nganda ngakole spinal surgery n'echuma mbekero muwongo mugambi onde bwenzi pi inyamira bali more mwenzi pi karanje akyankonye nje ntagete umugambi onde bwenzi pi oli ukoigu ankonye njambe kire ntase nkaransteiga botinga sino mwalete uri chana ande nabate timbu ya mono sana nje ninsomete no tato maremu nansomete igo bono nchigendo kero kingo sababa gambi bonspi chebangi kyasi bako ngaranzi ganyora singaranziga nyore no nyinkoni no ibitamutamu kugicambwate stock enkora yane yateremiro mugakona arwarite tuguchukurwana na chinsemo chonsi yasinya erongotikira abana sikundindira achikotori chae tonyore na nubusi tema kurwana no ni school fees isinyapi warubanja motokonya sama bya Yesu oyare kopobya oyo no mwana mumurumi ntore nsaiga urwarira matuka mange no borema obeiro koremara matuka mange na kare marete mumurumu abaga sidalitangani na Isaka bwatu mumurumu aboyo twatinde getegoro omwana oyo gabwatu umuchando manene gabwatu omwana uri skuru omwana uri nkorora amenyete isikokera rituko chibesa chikubura kogendera skuru bono gaki asoma oyo bwogwanja abarai bari mokorigichikura gaki tokonye ase family eye gaki ne omwana uri neranyare ko bagakonyora amasomo aye egeranyore kende kirache komokonya mambia rero na ikire kenyoro kyabo kimo kere Nyamatuta ward nanyorete report una asomo chioyo akogorgu Dickson mocheje onduko nale malete tari kunyagosoka mwe kuri nyumba randa tumwa abo arwale gekigetambe bagatumika chibesa chinga sana lakini lende gaikanya saka muira on Friday nali ane tukugaiga una umuroje no na malikale nsa ebigenga mbira ali mabuya igolende ngafiri osengatwara amabera manene sana nkaratigande tero mungwano yegwiricha erinde nere naiwe tari kunonya nyumba no yagosoka korano na somugaso igo bere gakorwara muiso korano na mauka ya bimbete no na magora bimbete tari kunya kusoka erebweka kurusiko konya kubuguligwa Chisege cho chigendete kwene kiwaso mubaka we kaunsemo ya Transmara Amona Kisi igo chairire chiskuru chinyinge nseme yo kwene kyomubaro moke bwaboro kigwa igo ya mobetereti homo county commissioner kurwase county ya Kisii James Kamau amono liho na roko Kipkechiro Tiati mono mokonyubumo commissioner wensemo ya Transmara West Chuck Maswa amono lio Kenyanya William Kaibete waliganike karo kyo mulembe nseme ya Nyabitunwa bunge ya Bumaichoge burabwe county ya Kisii unenchereyemo yo koleto mulembe umulikidorini ogembo na roboti rwasinjira yobwekera Chingaki chiskuru chigenderete kwegorwa hase tamu ya gatatu hase chiskuru chire horube rwensemo ya Transmara Amona Kisii anene nigo chigenderete kurikia omubaro moke boboroki wa
kubwatekana n'ekisegi ekyo kyabeire kikoenekegwa ase orubebe rwa Transmara amo na Kisii. Ibwa. Sijaji. Wanafunzi wetu kuna wale wakubwa wanaenda kupigana. Na pia kuna wale wa Masai wanasoma hapa wachache hawajaingia shuleni. Tupewe hardship kwa mfano kwa sasa ukiangalia walimu wamekuja shuleni wakifaa raba kwa sababu wakati wowote kutoka sasa wanaanza kukimbia kwa sababu ya vita. Kisegi ekyo nigo kyarentire oboba asabamenyi bensemo kwegoera amagimabo neye magega y'abantu babere gosiria amagimabo n'abande gotegerwa chingoma chimbe. Sasa hata tuko na huzuni jinsi hata hii wakati watoto washafungua shule. Tuko na sida, changamoto imetushika. Mbao yetu imeharibikia huko, kila kitu imeharibikia, mahindi imeharibika, biashara pia imeathirika kabisa. Nigo yabitireti abakonyi baba commissioner kurwase county ya Kisii amo neria ya Narok gukora egeikaro gyokorenta omorembe asensemo ya Nyabitunwa. Hatutaki watu wakitembea na silaha karibu na mpaka. Karibu mita 300. Hatutaki kuona mtu akiwa na silaha yoyote. Tunatoa wito kama wale wazazi hawajaleta watoto, walete watoto kwa shule. Hiyo ndio tunahakikishia. Hakuna mtu atakuza mtoto ya shule. Boigo aba county commissioner kurwase county ya Kisii amoneria ya Narok nigo babete bakwarigania egeikaro asensemo ya Nyabitunwa munenchira yemo yokobeko morembe ase barwetege kuregetindi gochasonde bwensi orache kobeko buyara asogotesegeta kisegi ensemeyo na nigarache koimukirwa egetambo keregetindi kerichiko. Tumeshughulisha na tunaendelea kuchugusha na tumejua ya kwamba kuna insiders. Mbona msiwakanye vijana mambo ambayo yama mnatengeneza hapa sio mazuri na ifai hata kidogo. Mbona msikanye hawa vijana? Abagaka nabarai kurachensemejo ibere nigo barure okobule gocha 7 bensemeyo kugwatera koboko omorembe. Sisi tukiongea na vijana watasikia ile nyambaye tutasema hapa na wataidhinisha hiyo. Tunakemea kwa sababu kama jamii na viongozi hatuoni sababu ambaye watu wanapigania katika hiyo mpaka. We are one people. We should actually find the common things, for example, sport that unite us, that end of these minor things. And we have actually have many friends across the board and marriages and all that. Inkuri boteria getembe eriane Dorin Ogembo. Nelitiko lia kabira soko igurwa wechi skuru abibuli nigo bagendete gusange birengeri byabo asoko gurwa chibesa ubatikana netamu ya gatse matuka make igabali mu baburiwe koremereria nago kurangose nago kubugima ase abibuli bagendete kubulia abali mu abuti babaise go seli aborokirwa chingaki bagendete kuligia school fees. Alidagoro go Charles Onsando Kisii town ni bodaboda. Abanafunzi toire skuru bono mambia nande baira ni wochanga skuru fees intorarwa yakiara ndugu atubesa nande nabarabwa balimu batebinga capitation teyo ruto marato mabesa skuru. So bono igotoko no jese serikali nga etomeji besa angara uchiba kiriyake na ndutoko na goligeli chibesa icho egere amasomo abana senjongo kora baguchi etamu ya gatatu lakini bwa kongire yani butoko unga tuwe bisenta ogenda nyomba senge njoko chiko nyomba ngusabura magute chingin gusabure kwasi nyunga igongo so nyomba abana osenga ingo ga ubuge mai bokongete gogo chiko soka mambenya kwa kala shopping to gwate yoko guru musinga wana kwasi nywa ngo tere naga so musinga manyene nere nata kitebe sachi kuguru yo wono ubuge ma batakongerete eto sinyira sitoko runa sitogocha egento gesinyete gitoko kora lakini bono rene na watoremerere tino watorutonya gukaransa busaigo chianga taringa no boni togo mari tangoro kudamaki ni mokeira koromo chiyo songo ngobera market ona chisukuru chaigore tu biashara mbi kongeta birobyo none chibese nchibirete to mochano na biashara bimbiri biyana abana ndora ira school bone tukumetike yenga yego toira gochi abali mu bagambe na abayibuli abana bagendera ko bere school mini bwairi banyore kikera baligi banyore bairira abana abali mu batige waseli abana
abarimu bagambe n'abana bawikanjira bakora mang'ana atabwenereti baswa gusarasari baswa kunywa amaru bakore ne chinguru lende sengejo y'abarimu babasetire buya bono tetekeirande banagotara chipara. Tukeli mulio kama gega yegeta senigi kyagetembe kuraribuna niga abarimu ba ECDA arachiye go chako mugiro limulioka yora litigwe gwetire kyumbe kyabo nigo bono tugutirore ne serikali ye kaunti ya Nyamira okwana nabarali hime Nyamira mu waziri w'ekisemi Emilio Nganga amono mu chivo bisa w'ekisemi ase kaunti ya Nyamira zipora ke mtolina nigo batiruna kisemi nigo kigendete buna butambe awase barulege kulege tindigo chia sonde wensi arachi kwene kyomugiro yo ni arachi kwemukirwe getambukire getindi keli chiko nigo baruko boligo chia sabaibole baira bana babo asiji school. My name is CPA Emilio Nganga. I'm the CEC member in charge of education, vocational training and ICT. All the Nyamira County public ECD centers have opened for third term smoothly across the county. Learners in the county have reported to school. A spot check today has confirmed that learning is taking place. We have established that there is a group claiming to be a union representing ECD teachers known as KUNOPET. This group has not met the requirements to enable it to sign a recognition agreement with the county government of Nyamira. The signing of a recognition agreement with the county government of Nyamira as per the law requires the following. Section 54, subsection 1 of the Labor Relations Act 2007 requires that there should be a simple majority of unionizable employees. A simple majority threshold is 50+1. Currently, in the county government of Nyamira, we have a total of 882 ECD teachers. Therefore, 50+1 comes to 442 teachers who should have signed up for membership. As of 20th of July 2026, the county government of Nyamira had only received official signed list of 93 members, which is only 10%. Sa Marieta Nkurukwa Zipora Kemtorina in the Chief Officer as a Department of Education, Vocational Training and ICT. Omugomo nore okwaneka n'abarimba ICT mbabwate lakini kubwatikana na department osibne county omugomo into yo maite kubwatikana ne SRC Sakura ekero yajete yegotenga ekero chibese kiratokia se county nawe kunyarika n'abarimu bakanwe n'intu twatemire twanyorenga abarimu abaiga SRC mbaka niri bayiwe 2026-27 ndobwate budget y'abarimu twabegete 115 million abarimu abaigo mbakanwe utatige budget yatego koliga sitara ba approved kurase assembly igo immediately buna assembly bakobwatoka e budget abarimu abwe bawakanwe na abaiga bare on contract etobabegete tuganyete nga ninyarekane bache bairu permanent maybe ekero na barabuchi bestia chatokira ase county igo e contract imbaroro lakini ndoko barusi bonsi tobabeke permanent anyentoranya gutwara bali bandi ntoranya kubakana umushara Ikati yaba tule tikorwa sero kesheni ye sise hebunge yaburabwe kaunti ya Nyamira iko basokire na wakambi ya munogo cha serikali kubatikana nuko babwatokera chibesa kero mutenye heyo korengana na barabu kira chiko bakonya anena sugwikira ne bukoreri bwabo usanga boigo nigo baganiriye serikali kuligereria magani abo ande buna bono ko bachi uniform elio banyare bakumanyikana iko bego babwatokera bosemi gucha saba nanchi igoro yobwa matubi yo muri kitopoli kapokara norboturwa senjira yoboikara abanyamaiga baiga kurwase allocation ga jesi semeye bunga iga ya burabu nigo asentunde ntangani beso kirina kurenera ingambi y'amana gucasumura ibwense kubatakana mu nebisagwe byanyara ko bagakuba bwatokerekera umutenyi yenda korengana mu nabaro bateberekera tkunyara ko bakwegendereria anene asset welfare ejibabwate chama lieta nengo kwa Isaka Omoyo Maisiba yonde chairman ya
village elders esise location ande ngorane ile serikali nambi yamono yatoa chibes chiria token ya 3000 chiara tokonyirake ande wono ngosabanga serikali yale wanja etomente elinde elimu n'abara nubagwata abana bagwata chichukumu chinyinge bakolera se chinka kituamentera ninga chibese chimuna toja gukinyora elinde elio tochigore tochimente ase chi project chindi chitogendereta gukora Asinsemo yende nigo baganire serikali kwene kibinango chikunyarire ko bagigwikirania chira chaye yaliete nane nigo cyasabale unabona ko bagurira chisimye gati ebinde unanjira yemeranya ariko bagakohenekia obokoreri bwabo obuya ase binyoroime konye chi uniform identification cards nebintu binde bigo identify n'abagambi tuli ekera to kogenda ase binyoro sege to kogenda musangirikane nde yonsi twarde kanana n'abagambi tuli ainde gento kendi mu serikali yaturiere irana neto konye chisimi ejito communicate bine chiabisi chirito asito gutuma report chirito gucyana ne y'umugambi abana inki baito fatubwatisi asemire mutogokora ariyo ubugambi bwito borororobe nigo kolinde nonyana bo bagende ko bagusigita ihamate ko bamanwa bomo nakugania chisegi chegenge chichagende ko bachikwane kiwasege kebinyoreme kunyara ko bachigutuguterware asibe ko basegetire abayibuli kwene kibunango beka bale esemi motwe aseli etankuru kustela magori kurwe kiboyo wani lowa nje nare kwanda goteya bangina baminto na abayibuli basika abana batebererania sobwororo abana abagaka babeire bakunyanyansa mono noena bangina mbaro banyanyansire abagaka bacandita abangi nabangina mbaro bacandita abagaka bono nko basaba asobwororo bwabo banyare kubwatirana ase nyumba tunyare gukinia abana baito toramo kinya gokinya kweba kenyorukiane gikuru kumanga township kurumagega nigo bagambi binyoro bariko babagaka buta lakini bono yachiteka babuya cyandeka baroro na into abangina ntubwato basemi turasemi no n'abantu baito binyoro mbanyara ko bagutiga abana isikobe school tigaba nonyo mwibuli otema bunako nyara oiro mwana school kiagira to gutiga abana isiko ubwari bwora ko bobonge kuripotire getaseni kya wanjete kya Gatembe kuroiga imeye bunga ya Burabwe county ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara aso roboturu manchomo ligirya tonyoro mo timoko keto kwirana tugende ne kyonga senchira yoboikirana Eduka ya Uhuru Superstores yego toke miyo muchobo songo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwase che company au obusi bw'ingano amabuta y'ikinyoni kurwase che company au amajani kurwase company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche e company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company lya MRM aywale ayechi size au nabego ne chirangi au nkonya bale black sheet egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolire ibintu biga aseri gurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyirangi namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchiwo songo bakere simgotera search number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nyota Dry Cleaners ndiko bagusibya balingana kubase cyanga cyao wikirano ngusibya bale ekisuti kigown kiduve kicurtains kicarpet ebikoro tukuru bibiri by'abana bikabiri by'abantu tabanene wigo
abakuru bale obukoreri bwa vacuum cleaning, sofa set cleaning, asechinga nigo bagotoka imiyomo cy'ubusongo nyanjwa hanene gitali ya maiso mbabwate bwigo bukoreri bwa pick up na bwigo delivery asamange bakirisine ase namba 0742178765. Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Karibu nende humo ligerelia humo jumbe we bunge ya West Mugirango Mosque Stephen Mogaka nigaganirie serikali kwere tambagiro kya wango ananas chibesa chikurwegwa gochie asaba Kenya bali batigire mirimo gose kulitaya kurwase mirimo ya serikali. Mogaka ko kwana ase bunge neneli chikuria lero nigaganirie komiti elitenete chibesa na sikia abantu bali batali konyora chibesa cyabo ase chingaki chintambe magega yogukora emirimo ase bono bagendete witira obokongu ase kubwatikana no kunyurugwe chibese cyo igobona ruru kuboligo chi ase chibese cyo kubwato kwa sobwango ali wekirania magani abo hakiralitiko. To request for a statement regarding delays in the processing and payment of retirement benefits to our pensioners. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order number 44-2C, I wish to request for a statement from the Chairperson of the Department or Committee on Finance and National Planning regarding persistent delays in processing and remittance of retirement benefits to retired public servants across the country. Honorable Speaker, having dedicated their productive years to serving the nation, retirees are lawfully entitled to receive their pension in a timely manner so as to meet their basic needs and live with dignity. Regrettably, Honorable Speaker, many pensioners continue to face prolonged delays in the processing and payment of their benefits, thereby subjecting them to financial hardship during their retirement years. Honorable Speaker, these delays have caused unnecessary suffering, particularly for pensioners who rely solely on their monthly pension to meet daily needs, to access medical care, and to support their families. The situation is even more dire, Madam Speaker, for elderly pensioners, some of whom endure extended waiting periods, while others tragically pass on before receiving the benefits they earned through decades of public service. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the Chairperson of the Departmental Committee on Finance and National Planning on the following. 1. The status of pending pension claims as at June 2026 and the number of pensioners whose retirement benefits remain unpaid across the country. Number 2, the reasons for the persistent delays in the processing and payment of pensions and retirement benefits. Number 3, measures being undertaken by the government to clear the existing backlog of pension claims and ensure timely payment of benefits. And finally, Madam Speaker, reforms in place to strengthen pension administration system, to reduce bureaucratic bottlenecks and guarantee that pensioners, including the beneficiaries of deceased pensioners, receive their lawful benefits promptly. Okoboli nigo kwa wekirwa saboro kiwechu university ko ibwata bya asa masomo ligwe konya samo tukalibosio kolengana ne chiro ichigasi ne mabaga yemirimo aigeme yensi ya Kenya ayankolengana na Professor Nathan Ogechi mu Vice Chancellor we University ya Kisii chingaki cyo kwaliganiwe na borokiwa bagiye gwetani chiribu kenda chingaki cyo arukuboli kwabekirwe asa baiboli ubekomoki haso wekirane magani ya borokiwa babo muri kitodaniro ntiri robotirwa sinchira yobwekira Nasa University ya Kisii yegotokeme yomoche bosongo
ase rituko ria kaberero abarukirwa baya gwetania chirukienda mugasorero bariganirwa bene bosio bugochaka amasomo abo bene asomoiga oragwa no vice chancellor Professor Nathan Ogechi Okwana chinga kecho Ogechi nigabasegeta gukoromokia elio bachagwe konya asa matukari bosio omentabona mabaga y'ikigasi araiga isiko na sabarukiwa boka bali barache kogendera koromia maiso ase bitabo. You have come here to study. Register the Abonafide student, attend all lectures, attend all tutorials, attend all library sessions. I want to repeat, you have come here to study. And you must complete in a timely fashion of 4 years, 6 years, or 2 years if you are doing it. Chinga kechecho nigabarukiwa baiga baigwa bosemia wetanga kurasi chisabo chimbe botumeki wa maliogo yogutindia na mangana y'ubwanchani wa mapema ase karibu na byabere bigosariria abarukiwa banga masomo abo babuligwa korori bagali tangani asa masomo. That in as much as your freedom, take care of yourselves. We have a baby care here, but we are not take care of 4. So please. The Dean School of Arts will tell you, and the Dean of Education will tell you that, most of us will tell you that in next years we're talking about time and still for everything. For now, focus on studies. Maybe you will get them later, don't worry about that. Korengana na Ogechi University ya Kisii gati ya chiria chigenderete gukore buya kigimaiga Kenya wenekeria baibuli unabarukiwa babo mbache kugendera kurendo buya na gukora buya kimasomo boigo okwanire gati ya mirobuli yabekire yoko enekebuna ibirengo bya masomo byagendere gukina hasi University ya Kisii. You will not be allowed to write examinations unless you have attended 80% of your classes. Abarukiwa baiga nigabwa nkyo barachigo chakabena masomo abo ase chikosi au chiria beligete no gosemelio konene kogo chagwekonya hasa magimabo hasa matukale bosio nechinga kejo kubolia kwabe kogo cha sabaibuli kobeko mokya iligo ikirania maganio ya barukiwa babo iliko bakonya hasa kogendera gokole buya na konyora chinga kichingi ya hasa masomo. Nkorobo teriga taseni kia getembe korega si University ya Kisii ime yumocho bosongo elitara nengoro kwa Daniel Ontiri asorobo tiro mancho moligele nongo ikero mwelio wa mangana mayaye kionga chinsainye chiabo nobutiko elitara nesere sekunde asense muyimenyelio igarenge Wilson Makoli jone kichibitana muliga gochira senchira yobo ikrano igarenge DJ Atsani nago sebiro twaro buligelia nabo ikubutuko robia Pagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo pagina ninjo ya tebete yure musia de banaki boetere so koroti ayo gali yobo ai ochiche tongeri mache chiara se rondonga data ondonga ngale ondonga na Yesu tai keru pio don ya chiro ya chire ya diregete ya chire ya endo chia echi ochicha tongeri maji data tongeri maji ora maran tai mabera tai tongeri maji data chiara se rondonga chia chire chomba kale chia chire uchia ga ndende na da chia chire baba chia chire chomba chia chire data ochiche tongeri maji chiara se rondonga amusia debe Pagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo pagina ninjo Eduka ya Uhuru Superstores ye gutoke meyo mu cyobosongo nkone bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa City Company au obusi bw'ingano amabuta y'icingeni kurwa City Company au amajyani kurwa City Company ya Keteba
echumbia cancelled egati bintu binde binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa se company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao mkonya bali black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri omu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere bintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Ouru complex eyuerange na magacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchiwo songo bakere simbwetra seti namba chabo 0111 161 500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nyota Dry Cleaners ndiko bagusibya balingana kubase changa chao wekerano ngusibya bale chisuti chigown chiduve chicurtains chicarpet ebikoro tukurwa bidibya bana bikabidibya bantabanere mwigo mkuru bale obokoreri wa vacuum cleaning sofa set cleaning asechinga ndiko bagutuka imeyumu cy'ubusongo nyanjwa hamwe gitari ya maiso mbabwate bwo bokoreri bwa pick up na bwo delivery asamange bakirisine ase namba 0742178765 Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi.